Assalamualaikum warahmatullahi
Lalu paginya bisa kita kasih makan jangkrik seperti pur, roto, ya yang rutin lah pagi siang sore. Demikian dah tahap pertama yang saya jadikan, semoga bermanfaat untuk Anda semua yang punya burung kacer. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ingin membagikan tips gimana sih caranya bikin kacer hutan ini cepat bunyi. Kalau kemarin kan yang tentang pengepuran, klik hari udah langsung ngebur. Tapi kali ini saya ingin membagikan tips gimana sih caranya biar lekas bunyi atau gacor. Tahap pertama, kita rutin masterin foto, maksudnya masterin MP3 suara-suara kacar, suara display, biar kacer ini semakin lama semakin belajar untuk berbunyi seperti ketika waktu di alamnya. Nah, ini bisa juga kasih telur, ini proteinnya sangat tinggi. Juga jangkriknya itu jangan lupa pagi 5, siangnya 5, sore juga 5. Kalau udah caranya seperti itu, ini jangan lupa untuk kebersihan kandangnya. Kandang harus setiap hari dicuci, kotorannya dibuang semua, dan kalau pagi diembun-embunkan, ya kira-kira jam 4:30 sampai jam 6 pagi itu udah dikeluarin, biar dia nikmati udara sejuk.
lalu paginya bisa kita kasih makan jangkrik seperti pur, roto, ya yang rutin lah pagi siang sore. Demikianlah tahap pertama yang saya bagikan, semoga bermanfaat untuk Anda semua yang punya burung kacar. Selamat mencoba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.